Doe inaq, doe amaq, ye langsung jamaah. Sehingga maaf, kisah Juraij niki ada tamaq gati leq pengindang pemikiran dewek pelungguh sami. Ndeq naraq cerite dengan toaq ndeq mele serminan bije jarin jari dengan saq sukses. Ndeq naraq cerite segedek-gedek, semeriq-meriq tejari dengan toaq ndeq mele serminan bije jarin te ndeq jari dengan hebat. Kenaq napi salaq? Tetu napi ndeq? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammadinil amin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudariku, hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang tiang muliakan. Marilah pertama-tama tiang ngiring pelinggih sami memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan nikmat, taufik, karunia, hidayah, dan inayahnya. Sehingga malam ini, alhamdulillah, tiang pelungguh sami dipertemukan di tempat yang mulia dalam rangka memperingati Nuzulul Quran, yang mudah-mudahan kita akan membahas Al-Quran yang merupakan kalamullah yang mulia, sehingga kita berdoa mudah-mudahan dewek dan pelungguh sami teican kemuliaan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Selawat dan salam mudah-mudahan tetap tercurahkan kepada baginda Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menika pun tipaq seluruh keluarga dan sahabat-sahabat beliau. Mudah-mudahan dewek dan pelungguh sami teican mendapatkan syafaat beliau di hari akhirat nanti. Jamaah yang tiang muliakan, sebelum tiang memulai tentang uraian mengenai Nuzulul Quran, tiang ingin menyampaikan satu riwayat di saat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam naik ke atas mimbar. Lalu kemudian baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengucapkan tiga kali amin. Amin, amin, amin. Setelah selesai khutbah, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam teketuan siq para sahabat, "Ya Rasulullah, napi yang tadi kami mendengar pelungguh mengaminkan, padahal ndeq naraq dengan bedoe, ndeq naraq dengan siq tedengah muni? Sai jarin side aminan? Napi side aminan, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Waktu ketaek leq atas mimbar baruq, malaikat Jibril bedoe. Telu doen malaikat Jibril, ie pok beramin telu kali. Saq pertame, malaikat Jibril bedoe, 'Raghima anfu rajulin dzukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Faqultu amin.'" Pertame, malaikat Jibril, ie bedoe, hina dinalah seseorang, celakalah seseorang di saat dibacakan nama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tesebut aran aku basen Nabi, laguq ndeqn pade ucap selawat tipaq aku. Maka aku mengatakan amin. Jamaah yang tiang muliakan, malaikat Jibril bedoe, aden hine baik, aden celake baik sai-sai saq dengah aran baginda Nabi, tesebut aran beliau kene Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laguq ndeqn bace selawat, maka ie tedoean siq malaikat aden hine jari manusie. Maka Rasulullah mengatakan amin. Maka mun tinget niki jamaah, ampure, sekalipun dakaq jaq ndeq beleq ongkat temisal, laguq asal tedengah aran Nabi tesebut, dendeq tepade lupaq mengucap selawat kepada beliau. Napi jamaah yang tiang muliakan, kelebihan selawat kepada beliau dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katakan, "Man shalla alayya salatan wahidatan, sallallahu alaihi biha asyra." Kalau dewek pelinggih sami mengucap selawat sekali doang, maka Allah membalas 10 kali. Amun temaknai selawat nike misal berarti selamat dan berkah, maka sekali tedoean Nabi sallallahu alaihi wasallam berkah aden selamat, 10 kali tedoe siq Allah Taala aden selamat dait tican berkah. Jelas? Jamaah yang tiang muliakan, salawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga sungguh sangat luar biasa. Leq dalam sopoq riwayat tejelasan kisah seorang ulama yang bernama Imam Busyairi. Imam Busyairi niki jamaah pernah lumpuh. Mun bahase pelungguh de tiang, ye stroke. Stroke total. Ndeqn tao kembe-kembe. Saq aran dengan stroke, silaq. Ya. Subhanallah, beliau tidak ada waktu kecuali beliau berselawat terus, amalan selawat. Ndeqn wah lepas saq aran selawat niki. Sehingga pada suatu malam jamaah, beliau kemudian bermimpi. Leq mimpin nike bedait kance baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu beliau dilepaskan selendang burdah. Mun bahase Arab, burdah nike selendang. Pun teselekaqan. Setelah nike, subhanallah, jamaah yang tiang muliakan, demen sadar, ngasen, tures, berembe jage tadah, jamaah yang tiang muliakan, muq taun ngeruit. Terus kemudian beliau mencoba, nah, telu kadun tejari. Ndeq neq sinyal niki tesuruq beteluan, ndeq. Niki, Pak, ya, mati. Baterai. Oh, tesuruq tekadu due. Oh, sekeq. Jamaah yang tiang muliakan, meniken teselekaqan sorban leq dalam mimpin bedait kance baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, ngasen. Leq ngasen nike muq taun ngeruit. Demen wah tao ngeruit, muq cobaq tures. Taun. Terus cobaq lampaq taun, jangken pelai. Subhanallah. Ye pun araq tulisan beliau aran selawat burdah. Selawat, artin selawat maraq aran, burdah artinya selendang. Subhanallah, niki salah satu manfaat selawat, jemaah. Maraq unin uleq doe, amun temulai bedoe kan bace selawat nariyah nike. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman. Ya Allah, eh gamaq Neneq Kaji. Ya, dicane selawat saq sempurne, keselamatan saq sempurne ala Sayyidina Muhammadin, terhadap penghulu kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alladzi tanhallu bihal uqad. Niki manfaat selawat masih jamaah. Yang mana dengan selawat nike tanhallu bihal uqadu. Kembukaan jeretan-jeretan napi juaq saq tejeret. Saq aran barang bejeret, jamaah. Betali det. Maka berembe pun tan det. Andai katen araq masalah te. Andai katen araq saq kemeleq te masih det. Tebukaq jeretan, insyaallah, dengan selawat. Tanhallu bihal uqadu wa tuqda bihal hawaiju. Dengan selawat nike, insyaallah, tepenuhi napi ruen hajat kemeleq dewek pelungguh tiang. Karena insyaallah selawat kepada beliau itu mendatangkan berkah. Tuqda bihal hawaij. Napi ruen kayun te, napi ruen kemeleq, mudah-mudahan Allah berikan, Allah penuhi. Terus napi malik? Wa tunalu bihi raghaib. Akan kita dapatkan napi harapan-harapan, keinginan-keinginan kita. Insyaallah dengan berselawat. Tanhallu bihal uqadu wa tuqda bihal hawaiju wa tunalu bihar raghaibu wa tustasqal ghamamu. Jadi jamaah yang tiang muliakan, waya nanden araq ukap urap. Mudah-mudahan anden dengan, maaf, sang iya jaga badeq kementerian dengan saq talang-talang ujan atau saq mele teri ujan, mudah-mudahan dengan izin Allah dia akan bisa. Cuman tiang mungkin ndeq ta napi jaga lanjutan endah, laguq mun teq bait oleh makna daripada selawat nariyah nike. Jelas niki? Itu manfaat selawat. Sehingga kali sekali Rasulullah aminkan hinen dengan saq dengah suare ke tersebut, ndeq nape kedok, ndeq nape bute. Ye dengah ye ongkat aran ke tersebut laguq ndeq mele bace selawat. Terus saq kedue napi siq aminan siq Nabi sallallahu alaihi wasallam? Doen malaikat selanjutnya adalah raghima anfu rajulin adraka walidaihi au ahadahuma falam yaburhuma. Hinen, celaken seseorang yang dia temukan kedua orang tuanya masih hidup. Ye masih dengan toaqan atau salah sekeq leq antare dengan toaqan masih tunggu, ndeq mauq bakti leq dengan toaqan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katakan, "Amin." Napi makna amin nike, jemaah? Istajib ya Allah, kabulkanlah ya Allah. Saq bedoe malaikat yang paling mulia, saq ngaminan manusie paling mulie. Waspadalah. Apik-apik, jemaah. Ya. Pertame, amun tesebut aran Nabi, ndeq lupaq bace selawat. Saq kedue, amun te masih tetunggu siq dengan toaq, ndeq sampe yaq durhake jari kanak. Ridallah fi ridal walidain, wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Reden Deside Allah Taala, ye araq leq rede dengan toaq te. Murken Allah Taala, ye araq leq murken dengan toaq te. Temaaf, jamaah yang tiang muliakan. Ndeq sekediq, kadang dewek pelungguh sami, anden tuah kene diriq te sukses, berhasil jari kanak. Mudah-mudahan laguq nenten araq leq deriki. Jauq dengan toaq jok panti asuhan. Kadang ndeq jauq dengan toaq jok panti asuhan, ndotan te leq bale, laguq hampir-hampir yaq bede sekediq kance pembantu ntan maraq jok dengan toaqan. Saq yaq suruq dengan toaqan bedengah, saq suruq dengan toaqan nyapuh nyeah, saq nyuruq dengan toaqan macem juluq, mun yaq benge kepeng, yaq benge ngelor, nauzubillahi min dzalik. Inget jamaah, dewek pelinggih sami tetep harus tewajib inget, mut jangke jari maraq mangkin niki, mut jangke sehat jangke mangkin niki, temaaf, perjuangan dan pengorbanan kedua orang tua. Ndeq te mungkin jari manusie jangke mangkin niki, anden yaq jahat angen dengan toaq te laeq pun pecik te masih tekodeq. Silaq juluq. Berembe pun dengan toaq, tetep dengan toaq. Andai kata maaf, searan dengan toaq, ampura mungkin paling lingsir maraq wayah niki. Ini remes. Wah, kebiasaan dengan toaq niki. Pot ya, kemudian sida tiang jari kanak, keremes dah jari dengan toaq, teduk-teduk, tutulah itu. Mele diku campur baik ya tu ni kena dengan tak? Ndak. Niki belo laluq malik kuning tak kena dengan toaq. Wala taqul lahuma uffin. Ya tekena ah doang deq tetebeng sida-sida Allah Taala, pok napi lagi temalik ya sakiti perasaan. Jamaah yang tiang muliakan, untuk menyempurnakan tentang kebaktian jok dengan toaq atau kedurhakaan jok dengan toaq, barangkali pelinggih sami sampun dengah pengajian tentang kisah seseorang yang bernama Juraij. Juraij niki jamaah kanak pacu, ye taat, ye aran tulen kanak bakti. Baktin jok Allah Taala, baktin jok dengan toaq. Laguq leq sopoq waktu, Juraij niki nyeken sembahyang, muq dateng dengan toaqan. Jari dengan toaqan saq dateng ngempohan. Juraij, kire-kire menikilah. Berembe taq nimbal Juraij nyeken sembah? Ya Allah, dengan toaq kengempohan. Laguq Juraij nyeken sembahyang. Antara Allah, panggilan Allah dan panggilan orang tua. Juraij. Dua kali ngempoh nenten naraq jawaban. Juraij. Telu kali nenten naraq jawaban. Inaq niki kemudian kesel angen tulak. Saq dateng pete Juraij ngempohan, ndeq tetimbal-timbal. Arasaq dengan toaq mungkin jelap tersinggung angen. Muq napi base doen dengan toaq niki? Ya Allah, mudah-mudahan adeq bedait baik Juraij kance dengan nine saq ndeq kenaq. Ye unin tedoe. Jamaah yang tiang muliakan, napi yang terjadi? Araq semodel semacam sayembara. Jadi Juraij niki terkenal tekun, taat. Bahkan den bani nine. Pacun ibadah, jangken bedoe makbad khusus taun ibadah aran Juraij niki. Pok sampin tepiaqan sayembara, sai-sai bau gode Juraij berarti hebat, tebeng hadiah malik. Maka saq angkat-angkat ime ndeqn sembarangan ruen nine. Saq saduq diriqn angkat tangan maeh. Mbe laloq tao iman Juraij. Saq inges tampil. Bait upaqn bejulu depin. Terimaq luluh Juraij. Mbe engkah mele. Nah, kire-kire nikilah basen tiang pelinggih sami. Kontek cerite jamaah, cobaan datengin Juraij. "Hai Juraij. How are you? Berembe kabar Juraij?" Juraij tedatengin, sengaq ndeqn biase ngeraos kance dengan nine, dait di luar kebiasaan dengan nine yaq nyapaq ngerayu bejulu, langsung ngengoh Juraij. Jari nine niki tengosin, majun malik. "Ya, Juraij. Mulain karingan aduan te, kehebatan ngerayun, kecantikan bodinya. Cobaan rapetin Juraij, sayan terapetin Juraij mundur. Ngalih lain Juraij. Oh, no hebat tetu Juraij ni. Mulai bebuka. Seret. Maaf, amun sembarang ruen nine jaq sang iniq te yaq pelai. Mun kelas-kelas dewek pelungguh sami jaq wallahu a'lam. Seret demen tebuka belahan. Hai Juraij. Muq julu oleqn malik. Maka Juraij pelain kemudian jamaah. Beristighfar Juraij. Ya kembeq nine niki maraq sampai maraq nike jamaah. Pertame DP wah bait. Dait percaye laloq, yakinin laloq diriq, mbe laloq tao kehebat Juraij. Dengan muq kemelet-melet, melet oleh aku, muq kiniq Juraij, yaq ndeq melet. Jangken buka aurat. Dakaq maraq nike bau ndeqn? Ndeqn bau. Siq kesel dengan niki, akhir peten care kentan. Berembe entan? Selingkuh kance dengan lain. Demen selingkuh konteq cerite jangken nganak. Mun biuran diriq engkaringan. Aneh. Sai paran Juraid hebat, sai paran Juraid alim, ndeq sadu nirun hasil Juraid. Leq julu dengan lueq. Jamaah yang tiang muliakan. Akhirnya searan masa jamaah. Kemudian bersikap anarkis. Lalu pete Juraid. Juraid nyengken ibadah. Leq makbad, leq taoq khusus taun beribadah Juraid. Tesedaq, teancuran taun ibadah. Mun tedemak Juraid toros sentang jok dengan lueq. Oh, ternyate muq kedok doang pacuh. Macamlah kata-kata hinaan terhadap Juraid. Jamaah yang tiang muliakan, Juraid nenten taoq napi sebab akibat, napi sebab aponte perlakuan maraq menike, mun tejauq leq julun dengan lueq, leq julun nine niki ni. Haye pen pegawean. Kamu pen pegawean ni Juraid, ie unin saq nine ni. Maaf jamaah, sendeqman tiang lanjut. Tekabulan ndeq doe ninaqan? Tekabulan ndeq doe dengan toaqan? Tekabulan. Makanya wahai para ibu, wahai para bapak, apik-apik doe bije jarinte. Apik-apik, ie merang suaren pelinggih de sami jari dengan toaq. Berembe pun entan diaq meriq gedek. Ane-ane diaq empuk sarian dempuk ke. Ande ndeq omeh-omeh nyange. Laguq doe kadu omeh nyange. Ah, ande ndeq jari kanak saq soleh, solehah baik. Ande ndeq empuk ke, sambil dempuk ke. Ande ndeq jari manusie saq bahagie dunie akhirat baik. Ande ndeq saq sukses baik. Sampunan maraq dengan lain saq kadang mun sebut saq ndeq-ndeq ojok anak. Temaaf, sekedar contoh. Sebut saq paling bawaq. Sebut saq paling dalem. Sebut kata-kata yang kotor, yang najis, isin sebutan anak. Araq ndeq dengan maraq niki? Maaf. Khawatir ke tiang mun ndeq kanak zaman now niki muq ie pinter. Yang kene anak e basong, nina kene anak, ndaq tekene laun au aku basong, inaq side inaqan basong. Niki yang kita khawatirkan juga, jemaah. Doe inaq, doe amaq, ie langsung, jemaah. Sehingga maaf, kisah Juraid niki ade tamaq gati leq pengindang pemikiran dewek pelungguh sami. Ndeq naraq ceriten dengan toaq ndeq mele serminan bije jarin jari dengan saq sukses. Ndeq naraq ceriten segedek-gedek, semeriq-meriq tejari dengan toaq, ndeq mele serminan bije jarin tiaq ndeq jari dengan hebat. Kanak napi salaq? Tetu napi ndeq? Lanjut jurus kediq cerite Juraid baruq. Akhirnya jamaah yang tiang muliakan, Juraid meminta, oh, amun ie aran ternyate sebab pade-pade oros sentang, pade-pade sedaq taoq ibadah. Mun ndeq naraq memang jari saksi, saq nine ni ie ngaku, aku ipen perbuatan. Poq ie pade hukum semeleq-meleq, daripada mele kembeq kejaq, laguq ngendeng araq sekeq. Beng waktu kesempatan yaq sembahyang juluq. Solatlah Juraid dua rakaat. Sang ie jage aran solat sunat hajat, jamaah. Sembahyang nunas jok Deside Allah Taala. Sengaq ndeq naraq taoq tiaq nunas lainan mun ndeq jok Allah Taala. Lebih-lebih dalam kondisi cerite maraq niki, sai yaq tangenan, sai yaq harepan, yaq tulung, yaq jari saksi, nenten naraq dengan bani jari saksi. Setelah Juraid selesai solat, jamaah, bebeaq saq barun sugul niki, mun demak, demak tiang. Tati, sai amaq saq sebenar? Kanak bebeaq barun sugul masih daraq. Anden bahase anu, jamaah, yaq kene mustahil yaq tao ngeraos mun ndeq araq izin Allah Taala. Subhanallah. Maraq entan Nabi Isa saq ngeraos. Waktu teketuan tentang inaq saq teparan jari pelacur, jari penzina, Siti Maryam, ternyata dia sendiri yang menjawab bahwa saya adalah Nabi Allah. Nah, menika pun Juraij jamaah. Demen demak tiang kanak niki, bebeaq niki, sai amaq mentati. Muq bejawab, "No, amaq kepen pegawean saq arat bembeq. Mun sebut aran." Ndeq ngangaq selapuq dengan nike kemudian. Selapuq dengan bengaq, ndeq mungkin, ndeq yan kena mustahil mun ndeq izin Allah, kanak niki yaq ngeraos. Akhir, alhamdulillah. Enggaq nengkahan tekabulan doen dengan toaq. Ya. Lalu kemudian selapuq masa ngendeng maaf jok Juraij. Ma'bad taun ibadah nike teperirian, solahan malik sin teperirian. Mubarulah tepite kemudian saq tepeng epen pegawean. Jelas? Maka kali sekali Rasulullah aminkan dengan saq bedait masih tetunggu siq dengan toaq, mun ndeq tao bakti leq dengan toaq. Jamaah yang tiang muliakan, wabil khusus para istri, wahai dengan nine, andai katen semamende suatu saat mele yaq lalo bejonjoq jok dengan toaqan, dendeq de sampe side halang-halangin. Andai katen semamende yaq lumbar lalo boyaq dengan toaq, yaq jengok dengan toaqan, dendeq de sampe side yaq cegat. Atau mungkin yaq jauq dengan toaq jok balende, dendeq sampe kene dendeq. Azimat yaq jauq jok bale. Jelas niki? Dait maaf, wahai para istri. Pelinggih de sami pade dait semamende, wah gagah, wah paut, wah berhasil, wah sukses, wah beleq. Kire-kire ndeq dait masih kodeq kawen dendeq yaq lap tai peneqen. Sai lap tai peneqen? Dengan toaq. Maka tiang pelungguh yang laki-laki, maaf niki. Tengajahan untuk tepade kenaq jari manusie. Mun masih araq dengan toaq, pacu-pacu entan boyaq surge langan dengan toaq. Jelas? Saq terakhir. Amin, base Nabi saq ketelu. Napi sine aminan? Raghima anfu rajulin adraka Ramadhana wa lam yughfar lahu. Hinalah seseorang, dia bertemu dengan bulan suci Ramadan, namun dia tidak mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jemaah yang tiang muliakan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shoma Ramadhana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Wa man qama Ramadhana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Hikmah dari puasa, hikmah dari tarawih yang dewek pelungguh sami laksanakan setiap hari, setiap malam niki, mudah-mudahan tampunin ruen dose-dose salaq te siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dose ente teserok jamaah. Isiq puase ente. Alhamdulillah, kita sudah bisa melewati 15 hari. Alhamdulillah, niki malam ke-16 kita tarawih. Mudah-mudahan puasa kita dan tarawih kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Cuman saran tiang, nasihat untuk diri tiang juga pelinggih sami. Saq aran ibadah tarawih wabil khusus jamaah, tao teican ujian siq Deside Allah Ta'ala justru nenten leq malem-malem awal. Idap teke badeq ke. Rasaq teke badeq ke. Berembe idap mulai malem-malem niki. Letih, lesu, lelah, ngantok, abot, gedaq, macem campur jari sekeq. Terus melen teboyaq mbe taoq dengan terawih saq paling kasap selesai. Tetu ndeq? Bahkan anden alot-alot, adeng-adeng tan imam, makmum ngerumun. Yaq boyaq mbe taoq saq supir lihai, yaq boyaq mbe taoq saq jari imam, mun bau sekalin berembok entan bace Petihe pun waladdallin. Mohon maaf, para imam, ya. Jangan hiraukan saq maraq niki. Karena Nabi ini menyangkut ibadah. Ya, maaf, baruq kebetulan tiang Ndeq bau siq tiang kejar, yaq terawih leq deriki, tiang terawih oleq Masjid Agung. Begitu tiang nyampe dengar suara imam, ya Allah, ya Rabb, ya Karim, renyuh idap atin te. Meniken tetame put tenaq terawih, ndeq naraq bae kadu Alhakumut Takasur, ndeq kadu Inna Anzalna. Mulai dari surat Al-Kahfi baru. Terus sampai surat Maryam baru put tiang bilin. Coba pire juz nike, pire lembar. Ya. Gitaq-gitaq ke tiang saq bertahan telu sap. Masjid Agung. Berembe kebeleq Masjid Agung. Musejadah karpet maraq meniki sebelo-belo ye, enggak naraq telu masih. Mundur, mundur. Berombok malem, berombok dengan mundur. Bebalik ayat, bebalik makmum. Mudah-mudahan laguq leq deriki sang ndeq jage. Ya. Maaf jamaah. Piran taun Lailatul Qadar niki? Araq leq malam pertame sampai malam 10? Malam 11 sampai malam 20? Taun saq aran Lailatul Qadar mulai malam 21 sampai akhir. Laguq justru temaaf niki. Ampure agung sinampure. Taun saq beleq gati hadiahan. Taun saq beleq gati nilain teibadah. Maka justru laguq ie taun pade sepian. Niki survei membuktikan. Di mana pun tiang melihat